Isiginnaarpat Miss Dalager Vlogs. Neriullunga batteria naammassasoq. Ullumikkut maj 17-iat nalunaaqutaq unnukkut arfininngoriartulerpoq. Ullumikkut sunaaffa uppertuunerput pillugu freerluta uanga suliartussamaarnikuugaluarama. Kisianni ulloq naallugu sineqattaarujoorpunga Sisimiuni pisunnersuaq atugarigakku, sungiunniapiloorlugu, sinittorujusaqattaarama kisianni sinittarnikkut annikilliartorput. Taava ullumikkut palasip qaqqaa qaqiartorniarparput. Kammalaatiga aqqat ilaassooq, kisima majuarusunnikuunnginnakku, ullaarli allakkama palasip qaqqaa qaqerusullugu ilimaginngiunnaaruttorlugu arlaat allassasoq, palasip qaqqaaliassalluni. Kisianni allattoqariarmat massakkut qaqiartornialerparput. Uploaderivunga, maanga aqqutaa uploaderpoq. Takoreersimassavarsi neriullunga, takusimanngikkussiuk, takuniarisiuk. Atagu, atagu, qaqersarniakujunniarta. Neriuppunga qaamanerajussanngitsoq. Praktikkerfimma skiltiliaa. Sisimiuni uani praktikkerpunga. Taava massakkut palasip qaqqaanukalerpugut. Kammalaatigalu aqqutaani nuissajunnarsivoq. Taava massakkut atisakka piareersaqareerlugit. Skuukka qileqqinngisaannarikkit qilertiterlugit piareerpunga. Atagu qassit meteriunersoq. Allaqqassajunnarsivoq. Ajornassusaa allaqqavoq. Akunnattuuvoq 1-2 tiimi qummut qaqineqartussaq. Aallartiinnariannguarta. Oh my God, 1 kilometererparput. Ukiorpassuit qaqqasiornikuunnginnama. Oh, iluarsugaatsiarpunga aatsaat suli naqqata nalaaniilluta. Isikkuissuaq takuuk. Suli naqqaniippugut, assut oqilaappunga. Taavalu kammalaatikka amerlanerpaat YouTube-ikkut nuerusunik ajoramik. Kiisami kammalaatimma ilaa nuisinnaasoq. Aqqa ernilinu Ian tikilluaqquniarsigit. Hallo. Oqilaappunga. Naa. Paasisaavutsisi. Ai, takuuk. Pavaniilaarpugummi. Mobiilera Apple Watchera malillugu. Massakkut 187 meterimiippugut. 50 minutterpara. Ukiut inuusuttut immaqa Uummannamili qaqqasiorpunga, aatsaat qaqqasioqqillunga. Naluara sooq Uummannarmiuugama ila qaqqasiorneq perussutigigaluarpara kisianni Uummannap qimanneraniilli qaqqasiorneq ajorama. Ukiullu 11 biilerlunga sakkortunaalaaqqavara. Kisianni neriullunga aqqutaa sungiutissallugu aallaqqaammut siorkilaarnera qaangeriarukku. Aallartissimassaaq. Massakkut 402 meter højdemiippugut. Nangiarnarpasinnerulaariarmat kamera ikeqquginga. Tassa qaqiartuaarusaarparput. Arriikkaluaqaluta. Uanga arriikkaluaqalunga. Massakkut Sisimiut tunuliaqutaraara. Ersarissorujorujussuaq sumiinnersunga. Ingerlaarsorusaarpugut. Eqqagassat katersuutigalugit. Qassinukua 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asu. Aamma aajuna tunumi. Kisissinnaanngilakka. 1, 2, 3, aamma. 4, 5, 6, 7, 8, aamma 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27. 27. Inuussuarpassuit 27-inngooq. Aa, Aqqutaana nuisananga. Ah. Whoa, I'm eating. Qanoq Tassa arlaat. Ui! Qaqilivipparput. Massakkut 505 meterimiippugut. Naluara pinnersaatikka qanoq innersut, kia soqutigivaat, illoqarfik ungasissuarparput, takuuk. Uffalu takoqqammerissaq. Assa pikkuna ingiaqatikka. Utaqqilluarsinnaagami imaal qaqilerpara. Sinnattorinikuusara ukiut kingulliit, kisianni ukiut kingulliit 30 kilomik oqimaannerugamik sapiivinnikuugakku. Kisianni eqqarsartaat allanngoraanni sapinngilara. Arriilaaraluaruma imminut, utaqqisitsilaaraluaruma ajunngilaq imminut sapinngilaq. Hii! Ii. Taimaka. Ja. Qaavaniileqaagut. Woo! Nilliasartut takusarlugit filmini. Woo! Aa, massakkut 541 meterimiippugut. Taava 3,6 kilometer ingerlasimavarput. 2 timer 13 minut. Ilumoortumik Uummannami kingullermik qaqqalerivunga, qaqqasiorpunga. Massakkullu palasip qaqqaa qaqinikuullugu oqarsinnaanngorlunga. Qujanaq Aqqamut immiussisaqattaartoq. Uanga sinnerlunga. Aqqutaa qanoq ippa? Nuann. Nuann. Uanga qujavunga meerartaqaratta. Meerartaqarsimanngikkaluarutta aqqa immaqa utaqqikatattaarsimassagaluarpoq. Naamik meerartarpoq aamma oqilaasanneruvoq. Taava atagu isikkivissua takulaariartigu assilisarfittaani. Ikani. Sisimiut. Inussuit qaavani mikisut. Avammut isikkivissua. Taava illuatungaa. Ilaa kusanaq. Atii nalugakkit takutiinnalerpara. Una aqqut. Una aqqut masaarsullunilu aqittuaraagami sissuernartorujussuusoq skuumma assinganik atussanngilassi Salomon taakku. Alui nuungissut. Aaku. Arctic imaittut. Taakkua piukkunnarnerupput uanga manissuinnarnik atorama nukik atulaangaatsiarpakka kisianni maanaarnialerussi sissuerniarisi naluara apu aareernerani qanoq ippiarnersoq. Kisianni imaasinerani apu nungukkiartuaarluni imaattarnerani qanoq unamminangaatsiarpoq. Kisianni uani ammut aqutaa ajornannginneruvoq uani massakkut. Qummut siokkernalaarnermut qummukajaannginnaavik ingerlalluni. Nuann' silagissuaq. Ajunngilaq. Aappi. Bye bye. Immiussiva? Qiianarsigamik kavaajalerpunga ammut nukiit atortorujuugaluarlugit kisianni uummatit tillernerai arriinninngorami nillertorujorujoq. Kisianni sumiikkaluaruma immaqa Sisimiormiut takussuagut usseraaruma. Kiisavilimi niukka nukillaartullu. Ammut apuuteqqikassaqaagut katillugu 8 kilometer missaa pisupparput. Taamarsuaq pisunneq ajorama ullormullu nerinanga. Innangalikuugama sineqattaa pilersaarutaavinngikkaluarama qaqinissaa. Tulliani nereqqaarlunga majuassuara. Nuanneraluaannarpoq Aqqalu Iannilu qujanaq peqatigisinnaagassiga nuannisalaavissorpugut. Inuusuttuaqqat aamma aajuku saneqqunnialerpaatigut. Ullumikkut qujanaq vloggi tamaanga killikkallarpara subscribernissaq eqqaamallugu. Ajunngikkisi.